Pamiarsa, pembelajaran tatap muka PTM sané sampun kalaksanayang daweg makatah rahinané lintang katureksain durung mamargi becik. Kahanan puniki katampenin sangkaning PTM kalaksanayang antuk magilir sané ngawitang tatap muka sareng siswa saarang mamargi. Pembelajaran tatap muka sané sampun kalaksanayang daweg makatah galahé lintang kantun kawatesin pamekasnyané ring Bali. Kantos mangkin pawatesan PTM kalaksanayang antuk magilir tur katureksain meratin para guru sajeroning nabdabin pembelajaran. Asapunika taler pawatesan PTM inucap ngwetuang para siswa nénten ngresep nrima pembelajaran. Manut akademisi sané taler pinaka Kepala SMP Sisyadika Denpasar Mercy Victoria Gigir, pamargin PTM rauh mangkin kakantenang kirang efektif, santukan kalaksanayang antuk magilir, utamannyané majeng sekolah-sekolah sané wénten ring perkotaan. Di samping itu, para siswa juga sedikit tidak fokus dengan pembelajaran. Jadi, menurut saya ini mungkin kurang efektif karena harus bergilir, terutama di sekolah-sekolah di perkotaan. Karena mereka sekolahnya bergilir. Ada yang cuma 2 jam tatap muka, kemudian harus pulang, berganti lagi. Jadi, 2 minggu sekali baru ada ketemu lagi tatap muka. Ini membuat para guru kerepotan dalam mempersiapkan pembelajarannya. Tetapi yang namanya guru, apapun keadaannya, tetap dengan setia, dengan sungguh-sungguh, mereka mau melayani karena memang tugasnya adalah melayani para Kawewehin kawéntenan inucap patut kaurati olih baga sané mapaiketan, mangda PTM sida mamargi sayan becik. Sangkaning panyarengan saking para guru, kabuatang pisan majeng siswa, sajeroning nyokong pawentukan karakter anak inucap. Andika, Bali TV.